Dari tadi si Onyem terlihat badannya lemah. Nampaknya sedang sakit. Kasihan melihatnya. Tuh kan benar juga. Dia sedang kena flu. Kasihan guys. Pilek dan batuk-batuk. Badannya meriang. Kasih obat apa ya? Mau kasih obat flu yang biasa aku minum. Tapi takut salah dosis. Terus kasih obat atau jamu apa ya guys?